Bang, Bang, Bang. Makan mie ke Gandus, minjem duit 100. Untuk? Mayar mie tadi. Udah ya? Iya, jauh-jauh. Aku tadi nak pergi, apa nak balik ya? Hup, 100. Oh. Bang, 100. Lagi? Iya. Mana? Sih. 100. Kasih. Bang, 100. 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 Bang, minjem lagi 100. Katik lagi, Rul, aku duit, Rul. Nyo nah, bedeng aku lah dikunci wong sudah. Oh, sian kamu, Bang. Berarti inilah saatnya, Bang. Saatnya apa, Rul? Iya, baik, baik, aku pakai kamu. Rul, ngapo kau ajak aku ke sini, Rul? Nak tahu kamu ini di mana? Dak tahu. Ini perumahan The Rabia Residen 2, Bang. Nah, terus apa? Yang aku minjem duit 100 ke kamu. Hah. Ku DP ke rumah ini. Serius? Iya, karena aku tahu kamu tuh boros. Wah, bolehlah kau, Rul. Ngapo nak perumahan ini nian? Nak jelas ya speknya, Mbak? Jelas ya? Jadi, Kak, tipe 80, luas tanah 100, terus jugo dindingnyo batu bata, aksen luar dalem. Rangka bajanyo nomor 1, dijamin idak patah tengah. Lebar jalannyo 6 meter, luar dalem acian. Keramiknyo granit 60 kali 60. Bebas banjir, tanah asli bukan timbunan. Pagar keliling, one gate system. Kurang apa lagi sudah? Sertifikat hak milik, terus jugo IMB, terus jugo kamar mandinyo kloset duduk, plus shower, kurang apa cubo? Deket bandara, deket jalan baru, dan deket sekolah, deket pesantren, kurang apa di sini, deket tengah kota, cak mano cubo? Mbak, minat nian aku mau kasih nah, Rul, sama kau, Rul. Cuman sikok lagi, Rul, aku nih. Rumah lah ado, Rul, eh. Bini belum ada, Rul. Yuk. Kayaknya aku single lah, ya. Dulu ya. Yuk.